So, yun guys. Lalaro ulit tayo. So, di ko alam kung anong gagawin ko. Ano lalaroin ko. Pipili ako. Gusto ko yung nakaka-challenge. Ito, dito sa dalawa. Wait lang. Mini mo. Ano ang pipiliin ko? Ito ba o ito? Yung to. Oh, ito daw. Sabi, yun daw. Hey, so then what? Easy muna tayo sa susunod yung card. Ayap kasi kaya nga card eh. Diba? Ano to? Regen? Uy, pwede ko kuhain. So, lalagay ko dito daw. Di pa ako napaglaro nito eh. Tapos pwede naman ano. Yun. Galing. Wah! Wah! Lagay ko po. Seryoso na. Ala ko. Yun. This one. Shit, unlag kasi man. Yun, nice one. Huy! Bacon. Ay! May magjowa. Sana all. Yun. Pipindutin ko to, okay? So, ano man yung i-activate nyan? Uy, may karoon ng ano. Uy, ay. Yun. Yun. Uy. Diba? Diba? Yes, sir. Ting. Pag. Ay, nakatakwa. Ay, bawal. Takbo. Let's go. Tulo na. Natabagal naman kasi. Oops. Parang puro talon lang ata. Puro talon lang. Boosh. Ano naman? Oh, yun na naman parang sa umpisa. Ito na lang, mas malaki to eh. Drop. Boosh. Lah, ayaw. Wala na nangyari dun. Wait lang, nagbag. Saan yan? Ilalagay ko. Ng pangit ng mukha ko. Takting yan. Let's go. Let's go. Yes, go. Let's go. So, ano naman to? Ay, gagi. Kala ko mataas. Maliit lang pala. Bobo kasi. Okay, trespassing. Yun. Last yan naman to. Ano naman to? Nyum. Ay, gagi, baliktad. Man, baliktad ka. Man, tulong. Makin taba. Si tab. Gagi, ano yun? Ay, so, may sahabol. Takting taba yan. Ang laki ng tiyan. Bugala. Taba. Choy, taba. Big show. Big show. Come here, big show.
Come here, Big Show. Big Show, Big Show. Come on, Big Show. Saksak ko to. Diyan ka na. Bali. Bali. Baliw na siya, boy. Potek ang taas. Kapag siguro tumalon ako dyan, diretso na ako, he. Joke lang yun, joke lang. Uy, gay, malalagdag ka, tinutulak pa talaga sarili, no? Let's go. Ano naman to, pat ma-ex. Oh. Anong gagawin dun? Mama, tulak! Potek, paano yun? Ay, nag-TP-alert ako. Nag-TP-alert. Oh, ayun. Pupunta ng paa. Oops, dahan-dahan lang, baka mahulog. Joke lang po. Let's go. Oh my god. No way! Potek, nalaglag pa ako. Ayan na naman. Pangalawa na yun. Di ka na nagsawa. Dito yung mahirap. Mahirap to eh. No! Ano ba yan? Potek, nakakabanas. Dito yung mahirap. Di man ko bakit mahirap. Ayan, nakakainis. Ano ba yan kasi? Mama bo. Nakasar ako. Yun. Let's go. Uy, oh my god. A inch from falling. Okay, taas na tayo. Punching bag. Di pala to punching bag eh. Hotdog yun eh. Uy, kaya malalaglag ako. Malalaglag. Kakabanas ka. So, isa pa nga. Ang saya eh. Dito ka nga ni. Yun. Box, malay, porcelain, eat your poppy pin, eat your balagacin. Kuya Sarapael. Bush. Ay, paano ba yun? Tatalon ka. Okay. So, let's go. Let's see. Ay, mali naman ako. Isa pa nga, let's see. Bush. Dapat timing. Okay. Dapat timing. Balik naman yan. Di naman timing. Oh, wala na ako sinabing talon. So, let's 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Oh, bayan. Ano ba yan? Yan. Para siyang joke lang. Boom. Na dito ako na kay 1, 2, 3. Jump! Dito. 1, 2, 3. Jump! Ano ba yan? Mali na. Kakabanas naman tong larong to. Partida. Easy pa lang to. Di na to hard ah. Books. Yun. So, I understand it now. Books. Joke lang. Okay na. Okay, it's time na para magseryoso. Books. Joke lang po. Ayoko na. Nakakaano. Umay. Ayoko na. Papakamatay na lang ulit ako. So, yun lang. See you next video. Peace out.